Isan mẹ rọ, iran yin ọ. Emwi ni ikhuo wa ẹgbẹn so, wa ma ni gba ẹgbẹn so, ẹ ni kere. Ẹ do na wẹ okpia ne da gbe ibun ye emwi ne okhuo wẹ re. Ọ te ti ya igbo okhuo ni. Ọ te gbe wa. Ẹ gbe ni. Rhunmwuda ọna, a ye gbe fun egbe ikhuo. Ọ sẹ, I keep quiet. Ile gun. I will be talkless. Ikhuo. Ọ tọ kpa fun ikhuo, Ma bẹghe vbene uwẹ wa hu wan ni. Ọ kẹkẹ ne wa fi agbọn ye otọ. Wa ta na yi. Ta na yi. You go dey pepper there. Ma vbe iran wa guan ni, ma na zẹ yọ ẹre. Oh my God. Okhuo ne iran wa wu sẹ. Okhuo ne iran fi agbọn ye otọ. Wẹ na wa hu wan ghi iran. Ẹ o, ọ ye na miẹn wẹ, imẹ vbe ne ọ ye iran vbe egbe. Wẹ na guan ni, ọ ye na miẹn wẹ rhie ẹtin iran. Iran gha hu pọkọpọkọ. Iran hu, iran hu. Ọ gha guan, wẹ na gha guan, wẹ na gha ẹtin wa hu ẹ. Mami, ọ na gha guan, wẹ na wa ghe uye bu ẹfun ẹ. Ọ ni oba nọ, ọ wa, Wẹ wa gbin iran wa ma sẹ. You go dey pepper am for your body. Egbe a yọn, egbe a yọn. Wẹ vbe. Ọkọ tó gbẹdẹ ya gbogbo ayé. Ẹ wo ri wa ka, ọ fi wa ri a. Wa ghẹ ko yo. Ko wa gu ẹsun a. Ọ, Dayo. Ẹhẹn. Ne du mẹ te, wẹ ya ẹ, u da mu te mẹ. Ọ te ya vbe yi nọ. Ẹ wọta, wẹ ẹdẹ ne okpia bun, ẹdẹ ne ekpele ku fun ẹko. Ẹ o. Ọ sẹ, wẹ ma, wẹ. Ọ te fa okpia. Gẹ. I wa ladian, I ma ladian, I na wa mu break. Ọ na wa, ọ de yọ. Ọ la e. Ọ de yọ. Ọ zẹ. Ọ zẹ gbobọ nọ. Wẹ ẹdọ ya kpeta wẹ ẹdẹ ne okpia wu, ẹdẹ ne bẹbẹ ye fo ẹko. Bẹgẹ. Ọ zẹ vbe gbe mẹ. La e wa. Gẹ e. Gẹ e. Ye yo mara yo egbe ma. Ọ wa ma. Egbe yo, ọ wa ma. E zi gha. Erere gu ẹ. Ọ wẹ ni vbe, ọ wẹ ni vbe. Ahia wọ. Amu ya hia wa. I ma fi dọnọ sẹ. Ẹmwata ma wẹ na ẹtin. Ẹmwata ni. A gha si obọ vbọ. Ọ wẹ obọ. Ọ ghi emwi ibiẹka na mu na na. Sẹ ra, ugbẹn ra gbọn, ọrẹ gbọn rẹ, sẹ ni gbọn rẹ ya ye. Ọ kẹkẹ na si obọ vbọ, ẹmwata wa ta. Igbe ya wọ wẹ, mẹ wẹ mẹ. Ọmọ, mẹ a si obọ vbọ ghi mẹ, I ma ni do khian ọma ni a rhie zuzu, ni vivi kuẹ vbe iyeke ya ro irẹn. Sẹ ra, sẹ ra, ọ sẹ ni a be sọrọ fo. Ọmọ. Dayo rẹ mi. Bọ, vbene mẹ ye, ya rẹ wọn vbọ o. I ma ho na do mu wọn wa ria. Pepper dem gang, ladies club. Ọna tie bolo. Emwi ne ọ rre ototọ, abolo, abọlọ, abiọkọ, abiọkọ, abiọkọ ni o. Pepper dem gang, ladies club. Pepper dem gang, ladies club. Pepper dem gang, ladies club. Ebolo, God is so good. Osa wẹ sẹ, you are back to your feet. Ah! Osanobua na, ọ vbe nọ wẹ mwẹ. Yes. Ọ ma ye kue mu mwẹ. Ọkpa iti agbe mwẹ. Ah, ọghọ gbe, my darling. Osa wẹ sẹ. Ọghọ gbe mwẹ. Yeah. Osa wẹ sẹ. Ah! I dia ruẹ te your best friend, your personal person. You know, wa mu wẹ ye, eyin ye wẹ, mu wẹ ye ko ẹ, all this while. La, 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 wa sẹ vbe dia nia. Sẹ vbe dia, I know na so ni dia ke ni mẹ ye dia ni ọ ni khian na kikọ. I want to buy sẹtin vbe muda mẹ na go free. Yeah, sẹtin now. Yeah, ma sẹtin. Ji mẹ ni mẹ ya yo. Ah, they no fit o. Mami, emwi eva mẹ wa rhunmwuda wa gbinna ye evba. Wẹ iro ni khuẹ kini, ne iran alughan ne ọ rrọọ, wa vbe dia. Kevbe wẹ, iyo ni dia ẹre wẹ a sẹ egbe vbọ. Iyo ni dia ẹre wẹ isọre, mẹ ne kila kerosene. Kila kerosene, ẹ i dia sale kila dia khian ya ku. I gele luẹ, ọ nẹ vbe egbe na. Egbe yin dia nẹ nian. Te irẹn ghi gualọ ke ne otọ na wa okhian ma ghi miẹn na. Mẹ dia khian ya ku. Ẹ wo, te a viọ wẹ hin otọ rre. Idia. Yes. She can eat her cake and have it. Well, my dear. Osanobua zẹ vbe egbe mwẹ. Yes. Ma miẹn, ọ miẹn ẹghẹ ne uwẹ wa, ẹghẹ ne uwẹ ma ya rre owa ni. Ọ gele shake wẹ, ma gele a rre owa. Te iran khian te mu mwẹ gbe otọ. I khian te, imẹ khian te submit. When I heard it, I was not happy. Now we are, wow. Iye mwẹ sẹtin aro otọ kẹkan after all your labor. Ọ wa go in vain. No, no, no. And I will do something about it. Ah, so I say, no. Osanobua wẹ ne I rere ọmwa nọ. Idia ne imẹ wa rhie, ne I na rhie ẹre, rhunmwuda everything, my best friend was Idia. Yes. Everything about me is Idia. Ah, even sef, ya rre odọ, aro sẹ mwẹ ya nọ mwẹ ghẹ, ọ si yo. Etu si ya ti ma e. Yes. Idia. I ma rẹn wẹ Idia ni ekọlọ nọ mwẹ, ọ sẹ 100. Ah. Ọ ma sẹ dẹ at all. Idia, ẹdẹ nẹ na nia. Ẹ i mu ghi ẹre yo ẹre na ni. Yes, no. Te I ghi miẹn te, ẹ wẹ ya ghi ya ku ekẹn. Yọ nọ. Wẹ, te I fe mu ukpo rẹn. Let them wait and see. Mẹ, I ya gele show ẹre, te I ya kpolo otọ. I ya gbe esa mi ro be fua. Ẹghẹ ni emwi nọ ye ke dẹghe dẹghe. Even na mi ro sef te I khian gbọghe ya do a. Ọ wa deserve it. Ha! Vbe I wa ru na wa wa. Adọbọ ne ọ khuan igho. Adọbọ ne ọ khuan igho. Aida, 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 Adọbọ ne ọ khuan igho. Amawae. Adọbọ ne ọ khuan igho. Wa mẹ ya khẹ iyeke. Vbọ iyeke dee? Ọ wẹ vbe iyeke dee o. Oge na. Vbe iyeke dee o. I gha to gbe mu imu yan danmwẹ, I gha to gbe mu imu yan danmwẹ. Evba iyeke dee o. Ee. Oko, evba iyeke dee o. Ọga wa. Ne iran mwẹ vbene uwa ye vbe iyeke. Afianma a fian imẹ. Ohan i gha mu imẹ. Oghe ni khin. Ọ wẹ a gha ye egbe ke ivbi meeting nọ ẹn ne gie. A na ye egbe ke iran. Yẹnmọ yẹnmọ sọ. Ọ yẹnmọ yẹnmọ sọ. Ẹ nọ yi ma. A na sọ wẹ gadabu, gadabu, gadabu. Te uwa ghi ye kede, wa ma. Isẹ ke uwẹ yi ma. Mọ tie uwa. Emwi ne I tie uwa ba, kpogba o. Kpogba. A ghi rhie igho ne ọmwa mọmọ. Erriọ nọ, erriọ wa khẹke. Ọ wa kọ ye. Kevbe wẹ, ne a na do a mudia nọ ọmwa, ẹ la oghogho yi ma, iyo na mu igho vbe dana nọ. Uwẹ sẹ yi ma. Mẹ ni tie ama ghi ku ẹjọ ni. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ yi ma. Ma miẹn ude na ne uwa bu ima ẹre na, ma hia wa kakabọ ye egbe hia deba ruẹ. Ma gha ru vbene u khare. Ọ wọ tọ na. Ọ gu atọ na. Wa. Uwẹ sẹ yi ma. Vbene a ta ẹre na nian, next meeting, I rhie ladian vbe agenda. Erriọ nọ. Ọna secretary mẹ. Mẹ rua oye ye. Ẹ, ne evba sẹ evba. I vbe họn sẹrriọ wẹ Ọmọsigho, ọ gbe ya miẹn iran igho vbe ẹki. Ẹmwata. Ọmọsigho. Eni ọmwa na gbọn ne khian nian. Wa ghẹ gha suẹn Ọmọsigho yọ mwẹ họ. Rhunmwuda Ọmọsigho, Ọmọsigho, Ọmọsigho. Hey, hey. A wa lare o. Ọmọsigho mu wa. Ebe ne ọ kaka ni vbe rhọkpa ye. Ọmọsigho khin. Ofigbọn ne ọ rhunmwuda mẹ ne ọ yo ẹre. Ọmọsigho. Hey, hey. Ọnii dẹ na vbe khama, rhunmwuda ọ gha dẹ nẹ vbe khama vbe. Wa mu fua. A gberra evba nẹ, obi ma kuku nẹ nẹ. Ike iyobọ eva ya do ọga ya ro vbe ẹghẹ ne ọ kpe gha ghe Ọmọsigho. Eba mẹ ni dia rre ne Ọmọsigho. Wa wa sẹ Ọmọsigho, a mẹ sẹ Ọmọsigho sẹ nẹ. Wa tọ kpẹ ejima. Wa sẹ ejima. Ivbi otu mwẹ. Ọmọsigho, ọ khin ikpe ne ọ ka ugbo nẹ, okiekie ọ ya rri. Erriọ nọ, ọ ma ye tie ọdọ. Ẹ, wa wẹ sẹ. Emwi wa tie uwa ba ika, a ta vbe okaro sẹ. Wẹ a ghi rhie igho ne ọmwa mọmọ. A ghi mudia ne ọmwa, wa kọ ye nọ. Adabọ ne ọ gu igho! Ama wa e! Wa fi ajo ke fridge rre ne uwa kẹ. Where are you, for God's sake? Vbe iran wẹ irẹn ye na? Hello, beautiful girls. I wa rre vbe igie ovẹn na. Oh my God. Uwẹ gi ma wan. This driver, I don't know what's wrong with him. Vbene uwa mudia give me, ma like it. Te u wa rhie side, make I na drop uwa. Sorry, I ma mudia khẹ moto wan do. Ah, I ma gba gu ya. Who are you? Oh, baby, my name is Edos. So what's your name? Ẹ te ni ọghe my strangers. Ah, Edo kpa ọmwa nia, a ma gba vbe gu. I don't understand. You don't know me. I don't know you. So why are you here? Edo kpa ọmwa na, you are so beautiful. Wa ru wo vẹn, ma like it. Te ni drop you wẹ, my car, I park you down. No, no, thank you. I don't know you. Is that behave of Africa? Egbe wọ mwẹ o. Is that how you behave? You don't know me? Ọma ẹsọ ghe vbe rriọ. You are too pretty. I will be the only drop you. Man of Oh my God. I don't know what is wrong with this driver. Bros, you no fit understand. Wetin understand ya? We no dey quarrel na. We no dey, no be quarrel issue be this. Uwẹ mu ẹzọ khian. A lawyer wẹ hin nọ gu ẹzọ. Ah, well, we calm down. No, don't worry. Imoto rre nẹ. Oh, yes. Well, calm down. Don't touch me. What's wrong with you? Who are you, Africa? Let's go! Vbọ sunu? Keni rrie, keni rrie, shop wẹ ma te rrie na. Shop mẹ. Vbọ sunu, ya yi vbe ẹvbo. Ọ wẹ ma do tama wẹ, e union, iran do shop wẹ. Uwẹ? Ya, unyẹ ọ. A i ka gba kẹ wẹ họ. Uwa guan, imẹ nu wa ta. E union khian lo shop wẹ. E shop mẹ. Dede nọ ni suẹn. Dede nọ ni suẹn. Ma na miẹn vbe shop agbo ya fẹ ni ghi rẹ ki na. Ọ ghi mẹ union khian lu. Wa fan nọ, wa fan nọ. Gu mwẹ wa fan nọ. Gu mwẹ fan nọ. E union gu shop mẹ. Uwẹ nọ. Ọ dẹ wo. Ebi ọna kun ẹ. Lare, yes. Duma ehọn ni, e union na lo shop. 2 weeks later, ẹ ye nọ. Uwẹ mẹ to ma da e. Uzọla ọkpa. A rhie ne u ya rẹ. Wọ́n ní a mẹ́ mi. Uzọla ọkpa, ọ gha gbera uzọla ọkpa ni. Wa mẹ mi wa ta. E union ti lu shop mwẹ. Rhunmwuda, I gha sa ne iran, I gha sa ne council, e dues mwẹ I pay, e tax ya fẹ ẹre kina, I gha sa yọ. Iran ti lu shop mwẹ. I pay ne council, I pay ne union, I wa sa. So we yan gu lu shop. Wẹ ma na ma ya sa ne, ma ya sa ne council. Dede ni. Wọ kpa wa sa ne council. Tama wẹ. Dede iran so lu shop in this one. Mẹ tama wẹ nẹ. Vbene ma na kpa wa rre, emwi ne u gualọ wa miẹn. Iran wa tama, ya tama ẹ. Ẹ, mudia, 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 mudia. Wẹ union wa kha ya, ra idia wa kha ẹ. Wẹ union wẹ vbe idia. Mẹ tama wẹ nẹ. Ah, madam idia. Mẹ council ọ da. Wa try. Ṣé ẹ gbọ́ ẹ? Wa try. Wa try. Ẹ wẹ ni ma bu gbe. Ọmọ kaka bu nu, ọ a vbiẹ ko uda. Ẹ ma ta. Iye, ẹ ni ta kherhe na, ọ gbobọ gbunu. Iye, ẹ o, ọna iran ghi do a. Isọkẹn vbe ima de wa bu mwẹ a dee na. Iran vbe ni evacuate shop mwẹ, vbe council khian lo mwẹ. Council a lo shop wẹ, shop wẹ na. E shop mẹ. Dede ne council i suẹn a lo shop erha dade ma. Dede ne iran suẹn. Ọkọ mwẹ ye. Isọkẹn vbe ima de. Ẹki na, ẹki na ni mẹ ye tẹlẹtẹlẹ. A do, a khian dobọ lu shop ọmwa, ọ gu gbe, ọ gu mẹ. Egbe wọ. Ẹ nian, Idia, ọ ru wẹ na. Idia, ọ nọ rhie ẹki na yọ mwẹ obọ. Ya vbe khama Idia wẹ, mẹ ọ ka wẹ zẹ, mu ẹn vbene ọ dinmwi yẹ. Mẹ ma rẹn ye iyẹki. Mẹ ma rẹn ẹdẹ ne ọ la ẹzẹ ne Idia ọ na khian gbaga, ọ na ya yọ ẹre. Mẹ wa iyẹki nẹ, ẹki na ya wa rẹn zẹ. Wẹ rẹn iyẹki, wẹ i wa rẹn ye iyẹki ye. Idia, ya khama ẹn wẹ, uwẹ ọvbokhan, ọ gha ba gbe, iye miẹn mwẹ yọ ẹre. Idia, isọkọ vbe ma dana wẹ, wẹ kpa vbe shop rre, iran khian lu ẹre. Iran wẹ bẹrriẹ wa. Egbe wọ mwẹ, iran mwẹ 1 week, usọ ọkpa iran rhie mẹ ne I ya rre. Do emwi ne iran khian, iran wa emwi wa. I ma dia miẹn, ne iran to ni wa, ne Idia, ne I ya dia efo. This one I mean, I will talk gonna. Ye, ẹ wa khian. Ẹ ghi mọ kpa khian. Idia. Ẹ tota ghi a gualọ. Ivba bọ na wẹ gbe Idia. Iye wa o. Idia o. Iye wa. Idia nọ wẹ. Iye wa, ọ ma vbe ni wẹ, eh. Iye wa. Wa ba ta ba sẹ. Wa ba ta ba sẹ ye. Vbe I si Idia gbe? Vbe I si Idia? Yes. Idia o! Idia! Idia! Avbe stores ni wẹ ne iran ku ya fẹfẹfẹ, ẹ ya check deghẹ ne ọ kie rọ. Iran ku. Lare, ma uwa miẹn. Dugie na wa tinu wa na. Dede wẹ ko ye that day store ya do meeting, wa na so a ye that day store mu se na ise meeting. Ẹ ya ka vbe wẹ. Ẹ ya ka vbe wẹ vbe ẹki na. Mẹ ma emwi guan kan, what's wrong? U khian emwi guan kan. Ba iwa na, u khian emwi guan kan. Iwẹ ovbi mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, wa wẹ ne irẹn kpa vbe store wa ya do meeting. Okay. Ọni, a i mu wa tae. Agbọn ya, ọ koko do meeting yọ. A na ta vberriọ. Kevbe wẹ, mẹ ma miẹn wẹ ivie ghe store ivie nọ. Store ivie ni khian. U khian rẹn. U khian rẹn. I ma rẹn nian, ma ya koko do meeting yọ. A na wẹ, okay, vbene ọ ye. Ne ọ kpa vba rre, wẹ ima khian lu ẹre. Ba iwa na, u miẹn akọ. Wẹ wa siti wa biẹ, wẹ wa ta ta ba ta wẹ. Wẹ wa siti wa ho. Agbọn wa nian. Wa agbọn wa fi na vbe nene fi ẹgbẹ. Wa vbe suẹn a. Wa wa zuẹ nọ ba iwa nọ wẹ. Wa vbe suẹn a. Ẹ mọ ba o. Wẹ u sẹ wẹ ye ye o. Ba iwa na. Ọna ma gba wọ kpa. Abẹ agbọn wẹ nian. U wa si egbe, iran vbe Idia, ọ ru wẹ na ye na. Idia lo wẹ na. Ugbẹn wẹ ọvbokhan ne okhuo ne u rhie ọvbokhan ghi wẹ sakati lele. Ọ na ya wẹ ke tus. Ọ na ya wẹ ke takhuẹn. Ọ na ya wẹ ke malogun. Ọ na ya wẹ ke wa doghe. Agbọn wẹ oje. Ẹghẹ lu ẹ, bọ sẹ ne Idia khian na lo mwẹ. Bọ sẹ ne Idia khian na lo mwẹ. Ẹghẹ wẹ na gu mẹ wẹ, ẹ du vbe fian vbe na fi ba tiẹ. Wẹ ma lu mẹ sẹ vbene Idia ye na. Mẹ sẹ kene Idia ye nẹ, mẹ a ke do miẹn wẹ, mẹ ke do rhie nẹ. Dagbọn na ma wẹ Idia lo wẹ. Gu mwẹ lo wẹ. Ba wa gbe. Ọ gbe yọ kọkọ o. Gu mwẹ lo wẹ o. Gu mwẹ, wẹ na gu mwẹ lo wẹ. Ẹ ja mọ, ẹ na ghe wa gu mwẹ, wa miẹn u. Iti. De unu khian miẹn u ji. De unu khian miẹn u. Iti Idia nọ gbuẹ. De unu khian miẹn u. Wa gbọ. Iti Idia nọ do gbuẹ. Idia gbe. Ewo. Let me deal with. Idia gbe mẹ. Mẹ. Wẹ wẹ mọ yan ẹki na. Ẹki na. Wẹ mẹ ghi mọ yan ẹki na. Idia gbe mẹ. Wẹ wẹ mẹ. Idia. Ó wà wẹ nọ kpa ẹki. Ẹ ma ta. Wa, wẹ, Kian. A kian di ọriẹ, di ọriẹ, kian. Awa, wa gbọn. Na wẹ ya check avbe stores ya, wa wẹ na. Ide ya kie. Ẹmwẹ na deba na dekun, Ọmọsigho vbe odẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ ma ye mwẹ ta. Ọ wẹ the reason ne I go ya khuẹ ovbi irẹn store. Na wẹ, do wẹ ne ọ khian wẹ ivie na, mẹ ma di ivie ọ yan store nẹ, ne I ya khuẹ. Ẹ wẹ, ni, sineva seva. Ẹ i mọ ta ẹ, ma ya fẹfẹfẹ, ọ koko ta wẹ na ya khuẹ store ni. Ivie aba. Ọ fo nẹ, emwi ọkpa rrọọ ne ọ ma ye uwu wẹ, ọ wẹ ọ rhie ẹtin ni ne na wẹ na ya ku emwi store. Emwi ọkpa rrọọ. Ọnise, ẹzẹdẹ rhiarhia ne u si, a kpa nọ. Ọmọsigho ẹ mu wẹ. Ẹ to ẹ mu wẹ. Ao, to a ghi mu wẹ na. Eghere ma ghi mẹ fiẹ emwi baba. Uwa wa gbe. Uwa wa vbe gbe Ọmọsigho. Emwi rhọkpa vbe lala zian. Ao la nene. Ao Ọmọsigho yi. Ao Ọmọsigho yi. Vbe kene imẹ ni tie aye. Ao Ọmọsigho yi. Ibọbọ ka na kpolo kua rẹ. Ẹ gie ohan ẹmwẹ. I ka tama wẹ nẹ wẹ a ghi mẹ ni tie o. A ghe ma o. Ikpẹsẹ nọ yẹn. Avbe Ọmọsigho yi. Keke ne ọmọ Ọmọsigho yi. Ọ ni ẹ ka do na. Ọ ni ẹ ka do na ghe na fi obọ gua a ghe a. Awa, miẹn zẹ lọghọ, lọghọ, lọghọ. Ọmọsigho, wa sẹ ẹmwẹ ra nẹ, ẹgbẹtu fiẹlẹ, eyan ya ne ọ yan ya fẹfẹfẹ ya di owa. Ọkpẹ nọ ke, ọkpẹ ne Ọmọsigho ke, Ọmọsigho ma rhie ẹghẹ nẹ ni rre ya rrie ọghomwẹ. Wa ghe mwẹ o, ivbi agbọn, ikhuẹki, wa ghe mwẹ o, dẹdẹ ghe rẹn vbe ikhuo nian. Wẹ Ọmọsigho rhie ọghẹ. I ma guan. I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo Ọmọsigho nian, Ọmọsigho ọ fi obọ ye emwi egu yan ka. Ọmọsigho, I ra lọghọ ẹe. I ra lọghọ ẹe, wẹ ziengbe. Wẹ ziengbe. Ẹ ma de zẹ ghe wa họ ghe a khian. Ero ibe vbe tama uwẹ, uwẹ vbene ọ werriẹ. Mẹ wa vbene Ọmọsigho werriẹ. Dọghe nọ khin. Gbẹsọkpa na vbe ẹtin ẹbu wẹ a jọ do ata lọ. Sotọ a. Ẹ o, I ra gha nọ rẹn. I ra sẹtin lọghọ ẹe. Mẹ ni dia. Mẹ ni dia. Amẹ hiẹn ne ọvbokhan ya hua o. Sotọ a. Wa gba ẹkpo ima nian. Iyẹki si. Abẹki. Mẹ wẹ mi ọvbehe ne ọ wẹ vbe uwa ya. Iran do a rhie gold malt wẹ. Ẹyẹ bo ọvbokhan na bo. Lare nu do. India, India. India. Bravo. Mama ekpobọ nuẹn nia. Wa kpobọ yi. Iwi kakabọ. Yẹ mi ẹtẹ mwẹ ne ọ rhuan wọn. Uya e. Ighọghọ nuẹn. Ighọghọ nuẹn nian. Wẹ India. India na India. Ẹvbo ne uwẹ sẹ na. Ọ ma mu wẹ, ọ ma mu wẹ. Wẹ na wẹ contractor ni nọ hua. Ọni ne ọ ma sẹtin gbe emwi ne ọ wu, ọ ma sẹtin gbe emwi ne ọ rre agbọn. Ne ọ ma sẹtin fi emwi gu, ọ ma sẹtin wu, ọ ma miẹn wẹ a kan lele uwa ẹre. Una ne ọ miẹn ovbi mẹ sure. Ne ọ mu ne ọmwa vbe India. Ukwu emwi ne u ru. Iran tẹ. Ighẹ ni bita. Ugele ọmwa. A la Ọmọsigho. Ọmọsigho. Ao, ọ vbe dọmwa. Ao la. Ovbi mẹ. Mọsigho. Mẹ ne Mọsigho. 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 Ọ vbe du wẹ vbe egbe. Wa ghe o, ẹ i sẹ ovbi azẹn. U ma ghi yọ gha rẹ ne ugbene lare. Uku ya ne uwẹ wa u kẹdẹ do a dee. A ghi ba ne uwẹ na. Ao lare. Wẹ hin ne imẹ ni dia vbọ a? A si ẹmwẹ suẹn ne imẹ yọ vba. Iran suẹn ne imẹ ni dia yọ wẹ mẹ. Ọ wẹ emwi ne u ta na. Wọ collect igho, do save, do fi vbe na khuan. Wọ collect igho kẹghẹ ne a dee, I na viọ obọ gua ruẹ na ghe o, ọ vbe ba lẹ egbe. Kẹre, Ọmọsigho ru ẹwaẹn o. Ẹgu mwẹ u ru ẹmwẹ ne egbe hua. Ọni mẹ. Idia, Idia, I tama ruẹn, I na gha fi obọ ẹre. Wa regret emwi ne u na, I ma rẹn ọ khian gbe. Igbagba gbe ima rẹn ne ọ ma rhọkpa ẹrọ. Wa ye mwẹ rre. Wẹ, wa miẹn ọma na regret life wẹ dada, de wẹ kia kpa nẹ. Ma mẹ avbe iyan ọvba ikọ, avbe lele gu ma sa ikhuo ya ne u viọ ga egbe ni owa ni. Ẹghẹ ne iran ya si wẹ rhie ne vun. Ẹghẹ ne iran ya si wẹ rhie ne, ne iran ya si wẹ rhie vun. Wa hẹn wẹ amẹfa, amẹ vbe agbọn. Mọsigho, Mọsigho. Ghẹ, mẹ nọ, Idia, Idia ne okpokpo. Hey, ghẹ, ikhuo ni lele khian, ikhuo ni rẹn ne egbe. Avbe ikhuo ne unyẹn unyẹn. Ọ ma ka mẹ ka nẹ. I deal with quality, not quantity. Yeah. Ẹrù ta na. Not quantity. Quality. Ama quality deal with. Ghẹ julu lele ma mu sigho. Ọna enu ka do. Wa wa ma. Idianu ghẹ na, idianu ka miẹn. Igbe idia tie wẹ. Ẹghẹ ne uwa ya die fọkpa ya. Wa ru audio wa ya ne wa gha sẹ gbe. Baba ọla wẹ gbe. Lare ne, lare ni baba ọla wẹ gbe. Baba ọ ghi idianu ka bẹ, u ka gu guan ghẹ na khin. Ọna ghi idianu ka hẹ. Idia vbe hẹ na khin. Iya ize lọghọ, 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 lọghọ. I mu ọta o, I mu otọ. Baba ọla wẹ gbe vbe agbọn. I, wa vbe ghe o. I, hey. Ikhuo vbe okhuo gha gbinna, a ma na miẹn emwi wegbe, vbe a si egbe ẹtu. Sokpan ma wa yan ọhan ye otọ.